Madzulo abwino ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo muli ndine Simeon Boys komanso mzangayo Savita Wilima. Poyamba nayi mitu ya nkhani zathu. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wati ndi okhumudwa ndi anthu ena omwe akukhudzidwa ndi mchitidwe okuba chimanga chomwe boma likupereka kwa anthu omwe akhudzidwa ndi njala. Nduna ya zofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu yayamikira anthu akudetsa kamba kodzipereka pothandizana ndi boma pa ntchito yothana ndi njala. Ndipo mu nkhani za masewero timu ya Blue Eagles ili ndi mwayi waukulu obwerera mu ligi yayikulu ya TNM la mulungu lino ngati itagonjetsa timu ya Wimbe ku Kasungu. Tiyambe ndi nkhani yakuti nduna ya zofalitsa nkhani a Moses Kunkuyu yayamikira anthu akudetsa kamba kodzipereka kuthandizana ndi boma pa ntchito yothana ndi njala. Akunkuyu anena izi pamwambo ogawa fetereza wa ngongole kwa makalabu alimi akudetsa. Maiso Chikhadzula ali ndi nkhani yonse. Poyankhula kwa anthu osiyanasiyana kuphatiriza pa makalabu alimi omwe anasonkhana kwa lobi ndi nthibe komanso padedza boma, Akunkuyu ayamika anthu amboma adedza kamba kothandiza masomphenya a boma owonetsa kuti ulimi ubwerenso mchimake mdziko muno. Iwo apempha alimiwa kuti agwire ntchito molimbika m'minda yawo ncholinga choti nkhani ya njala ikhale mbiri yamakedzana. Mwazina Akunkuyu apempha alimiwa kuti azibweza ngongolezi kuti anthu enanso apeze mwayi otenga ngongole. Panopo bungwe la NIFI ngongole yongopereka za ulimi za zina ndi zinazi yapanga tsopano hit 161 billion. Tsono kuno ndi kumene anthu makalabu ena akulandiranso zipangizo ngati muje zimakhalira mbuyo. Kunoko mbali ya pano pa lobitiri ndiye kuti boma loseno ladedza tengoti amapanga produce chakudya chambiri chimene amalawi amagula komanso amagwiritsa ntchito enanso amatulutsa kunja. Kuwapatsa zipangizo zimenezi ndi kuwathandizira kuti akhoza kulimanso mochuluka mvula itabwera bwino. Maona anthuwa ngokondwera kwambiri chifukwa cha chiganizo chimene chotakhoza kupatsidwa zipangizozi. Tinaona kuti kubomaku ndalama zikabwera anthu amatha kukumana ndi mavuto ena osiyanasiyana. Koma kuwabweretsera zipangizo ngati meza chitikira mavuto ena akhoza kuwapewa chifukwa chakuti ndalama ita akatha kupita kwina. Komanso kuli dzipongwe zokuti akalandira ndalama ija mwina amakapeza fetereza kukwera mtengo chifukwa anthu aona alandira ndalama zochuluka nthawi imodzi. Kapenanso mwina ena akachali kumekaso fetereza wa michenga amene. Koma kuwabweretsera zipangizozi zithandizira kuti osewa akhoza kupita kumunda nthawi imodzi ndipo zokolola tikukhulupirira zikhala zochuluka njala ikhala nkhani ina. Wapampando wa komiti yayikulu yoyendetsa ntchito za bungwe la NIFI a Jefferson Tema ati bungwe lawo lipitiriza kufikira amalawi onse mdziko muno ndi ngongole zosiyanasiyana ngati njira imodzi yothana ndi vuto la njala mdziko muno. Mwazina Ntema ati bungwe lawo lalandira ndalama zokwana 150 billion kwacha zomwe zithandize kuti alimi 400,000 apeze mwayi ogula zipangizo za ulimi zotsika mtengo. Antema ati boma lapereka ndalama zokwana 150 billion kwacha ku bungwe la NIFI zomwe zipindulira alimi. Antema mwazina ati bungweli padakali pano lagawa fetereza wangongole pafupi 48,000. Tikudziwa kuti zimene tikuperekazi ndi zoti alimi ena agwiritsa ntchito kuzolima zina ngati mwina fodya ndi zina zotero, koma mbali yayikulu imene tikuyang'ana ndiyonena tithandizire kuti amalawi akhale ndi chakudya dziko lonse. Tikuyembekeza kuti tipereka ndalama zopitilira 150 billion malawi kwacha tikamatha season inoyo. Tikuyembekeza kuti ndalama zimene zizafikira alimi opitilira 400,000. Mmodzi mwa omwe alandira nawo fetereza ngongoleyu apempha alimi anzawo kuti aonetse kuti feterezayu wagwira ntchito yake ndi kuti asagwiritse ntchito pa njira zina. Iwo apempha anzawo kuti aonetse kuti ngongoleyi ayibweza mtsogolo muno. Fetereza amene ife tili okondwera kwambiri chifukwa pena ndi pena amatiperewera kuti tifikire kuti tilime malo ochuluka. Moro omwe talandira fetereza uyuyu tinake tsingezo yoti tipindula kwambiri. Phungu adera kumwera kuzambwe boma adedza komanso kuzambwe boma adedza Amaiki Mlombwa ndi a Filipo Chinkhondo onse apempha alimiwa kuti azibweza ngongolezi kuti anthu ena achitenso mwayi opeza ngongolezi. Mwazina aphunguwa ayamika president wa dziko lino Dr. Samakafe Chakwera kamba kuonetsa kuti ulimi ubwerenso mchimake mdziko muno. Kuyambira chaka chatha bungwe la NIFI lakhala kugawa ngongole za ulimi njolinga kuti ulimi ubwerenso mchimake mdziko muno ndi kuthana ndi vuto la njala. Maiso Chikhadzula, MBC Dedza.
Bungwe lopereka ngongole la NIF lagawa matumba 300 a fetereza wa NPK pa ngongole kwa alimi amdera la mfumu yekulu Chimutu boma la Lilongwe. Poyankhula pamwambo opereka feterezayo, mkulu wa bungwe la NIF a Hafrem Jetseni ati cholinga cha ntchitoyi ndikuonetsetsa kuti alimi akukolola chakudya chokwanira kudya komanso kugulitsa pa msika. Mtolankhani wathu Emmanuel Chimutu wadza ndi ripoti lomwe akuwerenga ndi Yamikani Simutowe. Ntchito yopereka fetereza wa ngongoleyi yomwe yachitika mdera la mfumu yayikulu Chimutu ipindulira alimi oyima paokha komanso omwe ali m'magulu. Mkulu wa bungwe la NIF Hafrem Jetseni wati bungwe lawo linaganiza zogula okha feterezayo malo mopereka ndalama popeza phindu lenileni silimaoneka. Jetseni ati anthu ambiri amagwiritsa ntchito ndalamazi ku ntchito zina zomwe zimasokoneza kakololedwe kachimanga komanso kabwezedwe ka ndalamazi. Ambiri amene ali ndi chidwi ndi ulimi akunena kuti kuwapatsa fetereza ndi njira yabwino kwambiri chifukwa ikuchepetsa mavuto amene alimi akukumana nawo kuyang'ana fetereza, komanso amene watengadi fetereza amakhala ndi chilakolako chokalima ndikuti tili ndi chikhulupiriro chonse kuti amene watenga fetereza akalimadi mudziwanso ino ndalama kuti pena imatuluze kukhotetsedwa kupititsidwa ku ntchito zina. Phungu wakumpoto chakumvuma kwa Lilongwe a Winston Kaipanjira wati iwo agwira ntchito modzipereka poonetsetsa kuti fetereza aperekayu agwira ntchito moyenera. Iwo ati mbuyomu ntchito ngati zomwezi zakhala zikuchitika mderali, koma alimi ambiri amagulitsa fetereza wawo kwa mavenda komanso alimi ena akuluakulu, zomwe ati zimapangitsa vuto la kusowa kwa chakudya lizipitirira. Ndionetsetsa kuti fetereza asagulitse koma akathire kumunda kuti cholinga cha NIF amene atenga fetereza ndi amene sanatenge ndalama zikwanikitsidwe, chifukwa NIF singopereka izizi kungosewerayo koma kuti afuna asinthe miyoyo yawo. Mwambowu ndi mbali imodzi ya ntchito yopereka fetereza wa ndalama zokwana 150 billion kwacha yemwe akuyembekezeka kupindulira alimi 400,000 dziko lonse. Tibwere ku nkhani yathu yayikulu yomwe tikuti wachiwiri kwa president wa dziko lino Dr. Michael Usi ati ndi okhumudwa ndi anthu ena komanso adindo ena omwe akusokoneza mwadala ntchito za boma zothandiza anthu omwe akhudzidwa ndi njala monga yogawa chakudya. Dr. Usi anena izi pa bwalo la Kamuzu mu mzinda wa Blantyre pomwe anasogolera ntchito yogawa chimanga kwa anthu 2400 ochokera mdera la kansala wa Sochi omwe akhudzidwa ndi njala. Pale amalawi ena akuonesa mtima khalidwe osakhala chimalawi. Monga muna pa president analamula kuti ndibwere kuno ndiyang'anire kumene chimanga chikugawidwira. Tapeza kuti pali anthu ena mumvesa chisoni ena ndi maudindo ali ndi magulu awo amene akumagwiritsa ntchito amene akuziwira kumaba chimanga. Sizinayambe lero, zinayamba kalekale. Koma poti tadziwa zayamba kuvuta. Ambiri ayo lero lisanabwere kwa ndi maudindo akwiya. Ndiye ndikuti kuli bwino asabwere, kuli bwino asamabwere, bora anthu chimanga tani alandire kuposa kuti abwere ndi maudindo awo nkumavutisa anthu, nkumaononga process yo, nkumaba chimanga. Si chinthu chabwino anthu akuvutika ndi njala, boma lapereka chimanga kuti anthu alandire osayang'ananso chipani. Bora ngati uli Malawi uli ndi njala walembedwa, koma kulembedwa osakulembe mwachilungamo, ulandire chimanga. Achinyamata awalangiza kuti azichita zinthu zomwe zingathandize kutukula madera awo pofuna kukwaniritsa masomphenya achitukuko a Malawi 2063. Mkulu wa bungwe la Youth Initiative for Civic Education Albert Mkandawire ndiyemwe wanena izi pa phwando la chaka chatsopano lomwe anakonzera achikulire amdera la Elunyeni boma la Mzimba. Iye analangiza achinyamata anzake kuti akhale ndi mtima odzitukula okha m'malo mogwiritsidwa ntchito pa zinthu zomwe zingaononge miyoyo yawo. George Mkandawire anayankhula ndi Grant Muhango. Chimene chinachitika ndi chakuti tinaona kuti nthawi zambiri azituku wathu kuti asangalale mmene anthu ena amasangalalira zimakhala zovuta. Chifukwa chake tinayitanisa pamodzi kuti tikhale ngati tonse tasangalalira pamodzi, asakhale ndi nkhawa ina iliyonse. Ngati ali ndi nkhawa akakhala malo amodzi nkhawa zonse zija zimachoka, ndi nkhawa zija zikachoka amakhala pa chisangalalo ndi anzawo.
Ndipo mmodzi mwa anthu amderali Yesaya Mkandawire anayamikira bungwe la Youth Initiative for Civic Education kamba ka chilangizochi. Iwo akuthirirapo ndemanga. Ana ati alangize kuti akhale ndi nzeru zoyamika kumene anachokera, komanso anyamata anzimvera makolo. Ndizo kamvera kholo ngakhale Bible limanena ukamamvera makolo masiku ako okhala paziko lapasi pano amachuluka. Ndiye tena kuti alangize ndithu amene akumamuwa ati abweze kuti akhale anthu oti amakolo ife tizidalira. Nkhanizi zikufikani kuchokera kuno ku MVC ndipo muli ndine Simeon Boys komanso mzangayo Savita Wilima. Tentonenso mitu ya nkhanizi. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wati ndi okhumudwa ndi anthu ena omwe akukhudzidwa ndi mchitidwe okuba chimanga chomwe boma likupereka kwa anthu omwe akukhudzidwa ndi njala. Nduna yazofalitsa nkhani a Moses Punkuyo yayamikira anthu akudedza kamba kodzipereka pothandiza boma pa ntchito yothana ndi njala. Mu nkhani za masewero, timu ya Blue Eagles ili ndi mwayi waukulu obwerera mu ligi yayikulu ya TNM la mulungu lino ngati itagonjetsa timu ya Wimbe ku Kasungu. Abalaim, kumajere kuno ngati simnabwereko muponyana zinthu za nkhani. Kuno kuli nyama zosiyana-siyana zija zikulu amati zisanu. Do you love food? And then suddenly felt the burn? Don't let heartburn or indigestion ruin your meal. Try Tummy Sid. It gets to work fast to stop acids. Tummy Sid. Fast, soothing relief from heartburn. Takulandirani mu gawo lina la nkhani zathu. Nthambi ya boma yoona za anthu olowa ndi kutuluka mdziko muno ya immigration yati ikudzipereka kuthandiza boma kuti likwaniritse masomphenya ake achitukuko kudzera ku ntchito za ulimi zokopa alendo komanso za migodi. Mmodzi mwa akuluakulu akubungweri a Fletcher Nyirenda ndi omwe anena izi pamwambo okondwerera momwe bungweri lagwira ntchito zake mchaka cha 2024. Mambo oyambirira ine ndionena kuti pamagawo amene mwachulawo ndionena kuti kwambiri tifuna kwambiri upangiri wa zinzathu akunjako amene anapita chisogolo m'magawo amenewo. Immigration ikubwera kuponena kuti immigration imapanga zitupa. Fonta zambiri nthawi zina timapeza kulakwisa unena kuti tikamamba immigration tipangona ngati ma passport okha. Mose immigration imapanganso zitupa zija zonena kuti anthu athe kukhala muziko muno komanso anthu athe kubwera kuzalowa muziko muno. Sono anthu ngati amene aja akadaulo amene ajawo muzigawo zomwe mwachulazo ngati immigration isakutengapo mbali yoyenerera kuti iwo aja athe kukwanisa ndikubwera ndikuzalowa mziko muno ndikupezanso zitupa mwasangasanga kuti azigwira ntchito zawozo kumagawo amene anenedwa aja ndi kuti ife tipezeka kuti tikulephera kulithandiza boma. Mwana ife tikuyenera kuchilimika kunena kuti tionesese kuti tayika ndondomeko zoyenerera kuti anthu aja samavutike kulowa samavutike kupeza zitupa zowayenereza kuti agwirire ntchito komanso kupanga mabizinesi osiyana-siyana kumagawo amene achulidwa. Paramount Chief Kyungu ya mboma la Chitipa ndi Kalonga yapempha ogwira ntchito mzipatala za mdziko muno kuti azidzipereka pothandiza odwala komanso kukonda dziko lawo. Mfumu iyi yanena izi pomwe iyo ndi mafumu andodo a boma la Kalonga anakaona ndi kucheza ndi odwala pa chipatala cha Kalonga pokondwerera chaka chatsopano. Rodoviko. Ndipo nkhani za masewero. Timu ya Blue Eagles ili ndi mwayi waukulu obwerera mu ligi yayikulu ya TNM la mulungu lino ngati itagonjetsa timu ya Wimbe ku Kasungu. Eagles yomwe ikutsogola ndi mapoint 12 yatsala ndi masewero anayi ndipo ikungofuna mapoint atatu okha kuti ikwanitse kubwereranso mu ligi yayikulu. Zambiri mu ripoti ya mtolankhani wathu Foster Maulidi.
lachinayi timu ya Blue Eagles inalimbikitsa mwayi wake obwereranso mu ligi yayikulu ya TNM itagonjetsa Ekasi Fleet Wanderers ndi zigoli 4 kwa 2 ndipo yangotsala ndi mapoints 3 kuti ikwaniritse kubwereranso mu ligi yayikuluyi itatuluka mchaka cha 2023. Mphunzitsi wa timuyi Elia Kananji wati ngakhale ali ndi mwayi waukulu wachenjeza osewera ake kuti asatayirire mpaka kumapeto a mpikisanowu. Pano pasi tingalimbetu mtima faundi mpira cho simatha kuchitika tingalimbikitsabe anyamata unena kuti panopata sani masero okwanira 4 tisese ndithu tichilimike kuti tikathe kuchita bwino kuti muna tikawiniratu bwinobwino ndikuti mkhoza matilengeza ndithu kuti ifeyo ndamene tikulowa mu Super League. Pakali panopa zinachitike tina tilimbikirebe kuti tipeze 3 points inayo ndizamba kuima pachilonena kuti apanopa zatheka zinthu. Eagles ikumana ndi Wimbe United la mulungu likudzali masewero omwe ngati ingadzapambane zatsimikizika kuti ndi akatswiri a ligi ya chipiku ya 2024. Ofalitsa nkhani ku bungwe loyendetsa masewero ampira wa miyendo mchigawo chapakati Kondwani Kandiado wati ligi yakhala yapamwamba kwambiri ndipo aonetsa kuti zonse zithe bwino pomwe akuyembekeza kuti ligi ifika kumapeto pa 18 mwezi uno. Ngati Central Region Football Association tinene kuti tili okondwera tili okhutira ndi mene masewero akuyendera pa ground. Utha kuona mmene mpira ulili zikuoneka zoti timu ina iliyonse ili ndi chikhumbo choti mwina mwake ikhale number 1 slot mwina mwake mu Super League. Nene kuti ngati CRFA tikufunisisa kuti tikuziwa zoti we are behind schedule by 18th January or 20th January tikufunisisa zoti CRFA mogwirizana ndi ma sponsors athu achipiku tipeze champion amene akayimira chigawo chapakati ku Super League. Eagles ili ndi ma points 48 ndipo yatsala ndi masewero anayi pomwe Villa yomwe ndi yachiwiri ili ndi ma points 36 ndipo yatsala ndi masewero asanu. Padakali pano timu ya Songwe Border United mchigawo chakumpoto ndi yomwe idapeza kale malo a mu TNM Super League pomwe mchigawo chakummwera kuli mpikisano waukulu pakati pa matimu a Ekaya ndi Red Lions. Foster Maulidi, MBC Sport, Lilongwe. Tsopano tibwererenso ku nkhani yathu yomwe tinati Paramount Chief Kyungu ya mboma la Chitipa ndi Kalonga yapempha ogwira ntchito mzipatala za mdziko muno kuti azidzipereka pogwira ntchito yawo. Mfumuyi inanena izi ndi mafumu ena andodo a mboma la Kalonga pomwe anakaona ndi kucheza ndi odwala pa chipatala cha Kalonga pokondwerera chaka chatsopano. Ludovico Nyinenda ali ndi ripoti. Pokondwerera kulowa mchaka chatsopano, Paramount Chief Kyungu, mafumu andodo ndi akazi awo anachiona cha nzeru kusonkhana pamodzi ndi kukaona odwala apa chipatala cha Kalonga. Mafumuwa anayendera chipinda cha amuna. Mawu ake Paramount Chief Kyungu inafunira odwala mafuno abwino a mchaka chatsopano cha 2025. Iwo anapempha ogwira ntchito mzipatala za dziko lino kuti akhale odzipereka pogwira ntchito zawo komanso kukonda dziko lawo. Kupempha ogwira ntchito mchipatala kuti akhale ndi mtima wachikondi odwalapo, akhale ndi umunthu azilemekeza odwalapo, kuti akhale ndi hope zazatuluka mchipatala. Mkulu za umoyo ndi ukhondo mboma la Kalonga David Sibale anayamikira Paramount Chief Kyungu kamba kopereka thandizoli lomwe anati labwera pa nthawi yake. Paramount Chief anafika pano ndi mafumu ena apereka mphaso zosiyana kwa odwala ndiponso awafunira zabwino zonse mu chaka cha sopanochi ndiponso tilimbikitsanso kuti tizilimbikira ntchito kuwathandiza odwala athu pa chipatala pano. Daniel Chikuni amudzi wa Chikolosa, mfumu yayikulu Kanduku mboma la Mwanza, omwe anali ndi m'bale wawo yemwe anagoneka pa chipatala cha Kalonga, anati thandizoli liwapeputsa maganizo a odwala komanso achibale omwe ali nawo mu chipindacho. Ife tikuthokoza kwambiri kuti Mwanza ngenomo amene mphatso imene iyi ithandiza kwambiri chifukwa pali zambiri zimene ife tikusoma ngati chipatala ndiye mphatso imene iyi ithandiza ndithu pamene timasowa. Pamwambowu panalinso Senior Chief Kalonga, Senior Chief Makawoko, Sub TA Mwangolera, Sub TA Mwinuka
ndi amayi aku nyumba zachifumuzi. Odwala omwe anawayendera ku chipinda cha amuna analandira maphukusi akatundu monga sopo wochapira, wosambira, buledi ndi zakumwa za furute. Rudoviko Nyirenda, MBC Karonga. Ndipo pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wati ndi okhumudwa ndi anthu ena omwe akukhudzidwa ndi mchitidwe okuba chimanga chomwe boma likupereka kwa anthu omwe akhudzidwa ndi njala. Nduna ya zofalitsa nkhani a Moses Punkuyo yayamikira anthu akudedza kamba kodzipereka pothandiza boma pa ntchito yothana ndi njala. Mu nkhani za masewero, timu ya Blue Eagles ili ndi mwayi waukulu obwerera mu ligi yayikulu ya TNM la mulungu lino ngati itagonjetsa timu ya Wimbe ku Kasungu. Peza nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Simeon Voice komanso mzangayo Savita Wilima. Tukufunirani usiku opambana.